Talofa lava, o tatou tala fou mo lenei aso tofi. I le feiloaiga ma le Taitai o le Itu Agai, Susuga Tuilaepa Dr. Sailele Malielegaoi, na faaalia ai lona finagalo i le luitau tele o feagai ma le toatele o fanau aoga ona o le motusia soo ai o le eletise. Na ia saunoa ai e faapea. Ou te tatalo, ou te tatalo, ia manatua pea e whanau le mafuaaga ua ala ai ona le faia latou meaaoga, ona o le faaletonu o le Malo na filifilia o latou matua. Ma ou te tatalo ia manatua pea e ngā whanau ia le mea lea ua tupu i le mo le mea o le o le a foi o le māmā, leai se faataua e matua o le manatu loloto i le, i le aoga o le latou palota lea na fai, lea ua safa ai a latou fanau. Ia, o, ia manatua pea e ngā fanau le mea lea ua tupu. Le Taitai o le Itu Agai, le Susuga Tuilaepa Dr. Sailele Malielegaoi. I nisi o tala, na maua le avanoa e faatalanoa ai le Afioga i le Komesina o Leoleo Auapaau Logoitino Filipo e uiga i le tusi na faia e le Tamaitai ia Lisa Marie Schmidt e tuuaia ai le Afioga i le Tamaitai Palemia i le maliu ai o se tamaitai tusitala lauiloa ia Caroline Cappard. Saunoa Auapaau, e i ai masalo o le Matagaluega o faiga faapolokiki lea ua afua ai lea mataupu. E i ai foi lo latou talitonuga, e i ai nisi o i tua atu o lenei tusi. E ono masalomia e i ai tagata na faifai faatasi ma tamaitai lea ia Lisi le tulaga lea. Ona o lea foi e mo le silafia, ua ia matou se tusi na tauaao e le maitai lea na tuuina atu i o i le afioga foi i le Ao Mamalu o le Malo, e talosagaina ai le Ao Mamalu o le Malo i lana mataupu lea ua tuuina mai i inei, i le Ofisa o Leoleo. Ma i le matou tau tilotilo atu i ai, o lea e tau aafia mai ai i tulaga faapolokiki i tua o le mea lea, i le tusi lea na aumai. Pei e foliga mai, na ala ona ave le tusi lea i o i lana afioga, ina ia fai mai ai se faa, se poloaiga foi lea e ono tatau ai ona faamalolo le afioga i le Tamaitai Palemia, ae faatino suesuega a leoleo. So o le mea la lena lea e masalomia e matou i le taimi lenei ma le tulaga lena lea matou tau tilotilo i ai, i le agaga moni na faatino ai tusi ia. So o le mea la lena lea e tau tilotilo pei nisi i tua. Faailoa e Auapaau o lo o galulue le Matagaluega e faatino ala o le Tulafono. O le galuega lava a le Matagaluega o Leoleo o le taumafai e tausia le filemu ma le saogalemu i totonu o le atunuu, ma o le latou mau tauave e leai se isi e sili atu nai lo le Tulafono. Ua sauni le Kolisi Maualuga o Leulumoega Fou e faamanatu 135 tausaga talu ona faavae mai le laumua. O lea faamoemoe ua fuafua e fai ai le masina o Me o le tausaga nei, ae le o mautū mai se aso. O le aoga Leulumoega Fou na faavae mai i le tausaga 1890. O le taimi nei e silia ma le toa 500 fanau aoga o lo o aotauina i totonu o le laumua. Saunoa le Afioga i le Faatonu o Aoga Lotu Kerisiano ia Rosita Esera, o lea aso faamanatu e auai uma ai aoga a le lotu e aofia ai le Kolisi o Malo Fou faapea le Kolisi o Nuuausala e molimauina lea faamoemoe taua. Na fesiligia le finagalo o le Tamaitai Palemia i le itu lea na saunoa ai le Afioga i le Minisita o le Matagaluega o Galuega, Felauaiga ma Atinae Eseese ia Olo Fitiafoa Vaai i se Komisi Suesue na ia taua ai e le au lona taofi i le manatu o le Afioga i le Minisita. Tulaga foi lele e i ai lava mea e tatau ona fai muamua. A, o le faamuamua la lea e ave, o le a le tali pito vave a, e mafai ona foia ai le faafitauli lea e tulai mai. O le tulaga ia o se suesuega, ia, aua o la e i fafo le Afioga i le Minisita, ou te le i mailoa lelei po o le a le auala na faailoa ai lona finagalo. Ia, i te i ua tele tele lena upu o le suesuega po o le inquiry. Ia, ae faigofie lava le sue mai o faamatalaga o le inquiry foi e tele tupe e alu ai. Ae o le mea lava ia, o le tala o lea sa fai nei le Kapeneta ina sa aoao mai ia faamatalaga i le vaiaso ua tuanai, lelei lava le tapena lelei mai ia ma aumai ia fuafuaga ia ua faataatitia. Ia, lea la ua mafai ona tali atu ai loa i le mea e tatau ona muamua ona faatino. Le Afioga i le Tamaitai Palemia i le feiloaiga ma le vaega o Tusitala ma Faasalalau. I tala mulimuli, o le taimi muamua lenei ua tatala ai se taiala e limataitaiina ai le iloiloga o galuega faatino a Faamasinoga o Fanua ma Suafa i totonu o le atunuu. Saunoa le Afioga i le Ofisa Sili o le Matagaluega o Faamasino, Papalii John Tamalelagi, i le faamoemoe o lea taiala ina ia mautinoa le lē faaituau o faaiuga fai a alii ma tamaitai faamasino. O lea tulaga ua ausia e le Matagaluega e iloilo ai galuega a faamasino po ua ausia le maualuga e tatau ona i ai, ma iloa tonu ai vaega e moomia le faaleleia i le agai ai i le lumanai. O lenei taiala o se tofa na ae i le Afioga i le Peresetene ma le Komisi o Faamasino o Fanua ma Suafa e mataitu ma limataitaiina ai le faatinoga o galuega a Faamasinoga o Fanua ma Suafa. O tatou tala fou na mo lenei aso tofi, tofa soifua.